King Enakpodia, the Urhobo Diamond Voice, e ji ke ru ọnana. Emọ ọsẹ avwanre late Chief Mukoro Omowo, ayen djẹ oma koko na une nana su ibaba na. Kpanẹ ibaba avwanre na, o su kpo oyoma. Jẹ a ruẹ ka phiyọ ibaba na nonẹna. Ẹnẹrẹ a ta mi une nana su ọsẹ avwanre na, mi mu une phiyọ. Ọdọsẹ avwanre ghwu hẹ okpomerọn. Mukoro de ghwu hẹ okpomerọn. Ọsẹ avwanre ghwu okpomerọn, Ado. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Mukoro Omowo de ghwu hẹ okpomerọn. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ejo. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ohworakpọ de yeren akpọ tọ. Ọ dia ghwuru rẹ odo okpomerọn. Ọ wanre ọvo. Wọ mrẹ baba ghwuru rẹ okpomerọn. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ado, ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ọdọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ohworakpọ de yeren akpọ tọ. Ọ dia ghwuru rẹ odo okpomerọn. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. Ado. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. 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 Enakpodia mu une phiyọ o, mi su une kẹ ọsẹ avwanre. Ọsẹ avwanre ghwuru rẹ okpomerọn. The memorial celebration of late Chief Mukoro Omowo. Mukoro Omowo me ta na o, amuvwiẹ rẹ Urhobo ma o. Ologun Urhobo de o, ìyàwó fọkẹ. Amuvwiẹ Irhweni, obevun Ughelli, Ughelli North. Area of Delta State, Nigeria. He was born in the year 1890. Yo de bi kpoburo nure, okpoburo. On the 10th of August, 1948, he was a petty trader to General Marchand. Great leader of Urhobo. First President General of Urhobo Progressive Union, UPU. Member of Warri Province in the Western Region House of Assembly. Ọsẹ mẹ na me ta na o, oyeri mama kpọ. Ọdafe rẹ soso ọvwọkọ, ovi oro soso Urhobo. Ee, mamọ ro gbo fu yere oma. A distinguished bridge builder. Irreplaceable leader of the Urhobo nation. Ọsẹ mẹ na me ta na o. Iturọkpa ere. Iturọkpa e Urhobo na o, e se kere aye rẹ oma do. Ọke wo sun UPU na o, UPU kpo obaro. O wo sun Urhobo na o, Urhobo kpo obaro. Greetings to the people of Niger Delta region, Delta State UPU, the 24 kingdom of Urhobo ethnic native. Oyovwi kẹ ovwan eje, Irene in London, oyovwi kẹ ovwan. Irene in London of Urhobo land, oyovwi kẹ ovwan eje, UPU. Emọ na unu kẹ vwẹ o, ani mi kpẹvwẹ chairman. Chairman UPU. Ologun Ode Moses Tiger. Avwanre vwo yere we o, oyovwi kẹ wẹ o. Obo wo sun Urhobo na o, Ọghẹnẹ ke sun we bẹdẹ. Mi de di ere o, mi kpẹvwẹ emọ ro vwiẹre o, ma do. Ayen ni mi ye emọ irueni, emọ ugheli eje, eye kẹ ovwan. Emọ ri mọ wẹ o, mi ke djunu taye. Oye kẹ ọsẹ mẹ Elder Alfred Mowo. Greetings to Mrs. Ida Udumeje. Udumeje, oye kẹ wẹ, nene wọ ra. Oye kẹ Barrister Chief Mrs. Juliet. Ulo. Mi de di ere o, mi kpẹ evangelist. Evangelist Victor Mowo, oye kẹ wọ. Oye kẹ Mrs. Stella Castina, oye kẹ wẹ. Castina Mowo. Oye kẹ Omiẹgba o, Barrister Godfrey. Barrister Humphrey Mowo. Oyovwi kẹ ovwan. Enana ri mi ke na o, ẹne emọ ri baba o. Emọ ri baba o, eni akpọ yeri o na. Mi ji vwo emamọ ye, emamọ ri yere. Me vwọ kpahe Mukoro Mowo Foundation. Ohwo re si ukoko na, ohwo si foundation na. Is led by Professor Isaac. Mi vughe erhuru iruemu eje. Sagbogodi oye kẹ ovwan.